әлемнің ең үздік мергендері анықталатын байрақты бәсеке. Бұл жерде Алтын Өкі 2014 халықаралық мергендер сайысы өтуде. Әлемнің ең үздік мергендері осы жерде жүр. Енді менің ойымша біздің жігіттер өз намыстарын бере қоймас қазақ жерінде. Олардың тәжірибесі осал емес. Негізі біздің мергендерге басты қарсылас осылар десе де болады. Әлемдік додада біздің жігіттер өз шеберліктерін дәлелдей ала ма, жоқ па? Осы аптада Ақсауытта.